Jalan kau, jalan be, jalan. Kak, ambek be, Kak, ini, Kak, motor aku. Jangan anu ke aku nah. Ambek be motor aku. Jalanlah dulu kau tu. Oh, Kak, jangan bunuh aku, Kak. Tinggal be motor nah. Sudah, berhentike dulu motor kau ni. Iya, iya, iya. Idak, Kak. Sebenarnyo aku ni dak munuh kakak. Dak ado munuh make jari. Jadi ngapo, Kak? Cak ini, Kak, tadi tu. Jadi, ai, ingat mah sama budak ni. Rampok kagek. Oh, kasih, Kak. Baik, gua anter be kamu. Halo, cak mano yang bisnis kito 3 M kemaren tu? Ya sudah, aku transfer 1 M dulu be, tando jadi. Mbak, minta, Mbak, rezekinyo, Mbak. Kau ni minta-minta, jijik nian aku. Nah, Kak, untuk makan. Sok-sokan nak butuh, nak ngasih-ngasih wong duit pulo. Oi, Mbak. Rezeki lah ado galo yang ngatur. Lagian kalu nak ngenjuk, dak perlu nak nunggu kayo. Jadilah manusia yang bermanfaat untuk orang lain. Kak, biso minta tolong dak, Kak? Oh, biso, biso. Ngapo, Kak? Ini nah, Kak, tolong cek ke, katonyo duit aku ni palsu. Oh, ini dak palsu ni. Yang kau beli apo? Oh, ini, Kak. Tadi aku nak beli nasi. Soalnyo belum makan. Oh, ya sudah, eh. Aku tuker pakai duit aku dulu, eh. Oh iyo, makasih, Kak. Ngapo, Kak? Idak, kamu tu nah, Kak. Ngapo kamu tuker ke duit tadi? Kan jelas-jelas duit tu palsu. Kamu tuker 100 ribu pulo. Oh, itu. Terkadang duit semak itu idak perlu berarti bagi kito, Kak. Tapi bagi dio, itulah harapan untuk hidupnyo. When you've been fighting for it all your life, you've been struggling to make things right. That's how a superhero learns to fly. Nak kemano, Kak? Sini lah, oh. Mampir dulu be. Oh, payo, payo, payo. Duduk dulu be. Nak kaos apo kau? Eh, bagus ini. Sekalian, Kak, yang premium. Oh, jadi, jadi, jadi. Oh, galak ini, galak aku ini. Is, katik malunyo wong ini. Oh iya, Kak, ini koleksi lengan panjang kita. Oh iya, galak aku ini. Ai, tekor ini. Dan juga yang palangan ini. Iya, iya, boleh. Sekalian yang budak keciknyo. Oh iya, jadi, jadi, jadi. Ai, melunjak budak ini. Nah, ini be. Nah, sekalian jemputan lah. Nah, sekalian apo? Nah, wong kita keren serius nah. Ah, serius toh? Baik, jadi, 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 jadi. Aku main empat lah, eh. Ke mama aku. Nah, ini be. Jadilah. Aku kan baru kunci juga, eh. Ah, jadilah, oh. Be, ini be, eh. Siapo budak ini? Kenal idak aku. Ah, dah, bangkrut aku model cak ini. Bantu usaha kawan memang asik. Tapi kan aku dak kenal. Bodo amat. When somebody loved me, everything was beautiful. Every hour spent together lives within my heart. And when she was sad, I was there to dry her tears. And when she was happy, so was I. When she loved me. Through the summer and the fall, we had each other, that was all. Just she and I together, like it was meant to be. When she loved me. Ini, Kak, total tagihannya. Nian dak kau ni begawe? Iyo, Mbak, nian, Mbak. Tapi gawe kau dak bener. Tegak-tegak bae dari tadi. Iyo, Mbak, maaf, Mbak. Gawe males-malesan, ku pecat kau. Ah, kau ni. Kau ni ngapo? Jangan cak itu kau dengan manusia. Di dunia ni banyak manusia baik. Kalau dak bisa nemukannya, jadilah salah satunya, bukan sebaliknya. You've been fighting for it all your life. You've been struggling. Ada wong lah balik galo ini. Gerbang belum ditutup, sampah belum dibuang. Halo, ini bengkel, eh? Tolong, eh, ke Demang Lebar Daun, mobil aku mogok, nah. Mbak yang mobilnya mogok, eh? Ya, nah, Kak. Berapa menerima mobil mogok? Oh, ini, Kak. Kalau mogok biaso paling cuma 200 ribu. Tapi kalau detail lagi kita cek dulu, ya. Mbak, ini mobilnyo sudah dicek. Totalnyo itu jadi 200 ribu. Cak itu be, 200 ribu. Bye-bye, aku mayar kau. Yo, cak mano, Mbak, eh? Nah, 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 biarlah. Nah, Mbak, ambek be duitnyo, dak usah lah bayar. Ingat satu hal, Mbak, eh. Gawean yang dilakuke wong tu terkadang terjinguk mudah. Tapi itu karena kerja keras dio selama ini. Dan yang kamu bayar itu bukan 5 menit barusan, tapi kerja keras beberapa tahun belakangan. Kalaupun itu memang mudah, gawekelah dewek. Oi, kau ni, ado mato dak jalan tu? Aduh, Mbak. Maaf, Mbak. Lain kali hati-hati. Iyo, Mbak. Maaf nian, Mbak. Lumayan kau maaf-maaf, sakit kaki aku ni. Ganti rugi kau. Aduh, Mbak. Kalau kau dak ganti rugi, sudah dak kau di kaki aku. Lah, Kak, Mbak, ada apa ini? Dak usah ikut campur kau. Iyo, Mbak. Tapi kan di bulan Ramadan ini alangkah baiknyo kalau kito saling membukakan pintu maaf, saling bersabar, dan jugo alangkah baiknyo kito sesama manusia ini untuk saling memuliakan. Sebagaimana hadis riwayat Muslim, dan tidaklah Allah menambahkan kepada seseorang hamba sifat pemaaf, melainkan akan semakin memuliakan dirinya. Gar, kito beli kaos cakep, eh. Ah, jadi. Belilah dulu gua tu. Ayo, jadilah. Ayo, kita bayar. Jadi, berapa ini, Mbak? Totalnya 800 ribu ya, Kak. Kalau pakai kartu member dipotong dak, eh? Iya, Kak. Kita proses dulu, eh. Oke, Mbak. Jadi, totalnya 600 ribu ya, Kak. Dipotong 200 ribu. Jadi kita check 300 ribu sewang, eh? Ah, idak lah, tetep bayar 400 ribu kau. Lah, kenapa cak itu? Iyalah, ini kan member aktif kan? Oh, ya sudah. Jadi, pembayarannya nak pakai apa, Kak? Nah, Tegar. Indri. Lah, ini kan owner. Nah, ngapai kamu di sini? Hai, biasolah, kami belanjo kan. Oh, Gar, aku be yang traktir. Hai, lemak ini. Idak lah, kau tetap bayar. Tegar be aku traktir. Kan kita dak kawan. Oi, Mas, ngantri dong. Oi, kau ni. Aduh, hausnya deh. Di mana lah ada banyu? Untuk berbuat baik, tidak perlu orang lain tahu. Teruslah berbuat baik. Kak, misi, Kak, aku nak pergi. Wah, kau ni takuan pulo baru mobil cak ini bae. Tidak, Kak. Maaf, Kak, aku nak pergi nian. Nah, kau ini awak betino tangani ya, ge. Tidak, Kak, aku minta maaf nian. Aku nak pergi nian masalahnyo. Nah, kau ini tangani nian lagi. Kau, eh, jangan mentang-mentang lanang, lah aku diem nih kau tu dari tadi. Aku diem bukan berarti aku takut, eh. Jangan mentang-mentang kau lanang, eh, bisa sebenarnya ngerentang ke betino. Sembarangan kau ni. Gila kau ni nyiram-nyiram, bet akal jadi wong. Apa dia bentuk kau ni? Asli lumayan nangani kau ni. The clock, you can move a mountain, you can break rocks, you could be a master, don't wait for luck. hate yourself and you go find yourself standing in the Hall of Fame. Yeah. Tegar! Azan nah! Salatlah! Iyo, Mbak, kagek, bentar lagi. Gar, salatlah, Gar. Ah, iyo, Mbak, kagek dulu, bentar lagi. Tanggung nian aku. Kau eh, nunda-nunda sholat kau eh. Nah, ngentak kau. Orang yang sengaja meninggalkan sholat, hukumnya dosa besar. Awas, hati-hati. Apa namanya sakar? Sakar ini tempat untuk menyiksa orang yang tidak sholat. Meninggalkan sholat secara sengaja, faqad kafara jihara, kafirlah dia secara nyata. Yang meninggalkan sholat dosa besar. Nak sholat dak kau? Nah, mano budak tadi? Allahu Akbar. Alangke panas hari. Yang puaso-puaso ini aus. Ai, tapi sepi. Payem bae ini, lemak ya. Lumayan ini minum. Tegar, Tegar. Uji kau dak kate engkau. Ingatlah, Allah Maha Tahu. Astagfirullahaladzim. Ai dah, besok lah nak lebaran ini. Dak teraso cepet nian waktu ni bejalan. Untunglah selama Ramadan ini berbuat baik terus aku ni. Seneng nian aku, ya Allah. Palak wak kau berbuat baik. Kau ingat dak ini? Puaso-puaso ini aus. Ai, tapi sepi. Payem bae ini, lemak ya. Lumayan ini minum. Gar, salatlah, Gar. Ah, iyo, Mbak, kagek dulu, bentar lagi. Tanggung nian aku. Harus berbuat baik aku. Harus berubah. Yes. Happy bohong. Hah? Assalamualaikum, anak mamak yang cantik. Waalaikumsalam, Mak. Indri kangen nian sama Mamak. Ayo, jangan sedih, yo, Nak. Mak sayang nian dengan kamu berdua. Mak bakalan kangen nian dengan kamu berdua. Indri juga kangen nian sama Mamak. Sehat-sehat, Nak. Iya, Mak. Dadah, selamat lebaran, Nak. Yuk, payo yuk kito ke makam mamak. Anak siang hari. Andai aku bisa memutar kembali waktu yang telah berjalan, untuk kembali bersama di dirimu.